Хуласенчи ҫурхи шыв-шур умӗнхи лару-тӑру, бюджет тытӑмӗнчи ӗҫченсен шалӑвӗ, ҫак тата ытти ыйтусем республика Пуҫлӑхӗн ларӑвӗнче чи пӗлтерӗшлисен шутӗнче пулчӗҫ. Ҫанталӑк хӑвӑрт ӑшӑтса пӑрахнӑ май, паллах, хуласенчи хуҫалӑх ыйтӑвӗсем малти вырӑна тухса тӑраҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫавӑнпа та Шупашкар ертӳҫисенчен лару-тӑрупа паллаштарма ыйтрӗ. Ахальтен мар, чӑн та, влаҫсем шыв-шурпа кӗрешмелли ятарлӑ плансемпех ӗҫлеҫҫӗ пулсан та туса ҫитерменни те пур, пытармарӗ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков. Ҫак канмалли кунсенче ҫурт тӑррисенчен икӗ ҫын ҫине пӑрлӑ юр ӳкнӗ. Шӗкӗр-тура пурте сывах. Шкул ҫулӗнчи хӗрача больницӑра сипленет, тепӗр хӗрарӑм килтех. Унсӑр пуҫне хулари 12 ҫурт тӑрри шӑтнӑ пулнӑ, шыв ярать. Ҫӗнӗ Шупашкарсем вара пирӗн пӗтӗмпех йӗркеллӗ, кунсерен мониторинг ирттеретпӗр, ҫурт тӑррисенче пӑрлашкасем те ҫакӑнса тӑмаҫҫӗ. Юр та ӳкмест пуҫ тӑррине, терӗ хула ертӳҫи Александр Сироткин. Республика Пуҫлӑхӗ хурава йышӑнчӗ пулсан та ӗненсех каймарӗ пӗтӗмпех. Тимлӗхе ҫухатмалла мар терӗ вӑл, управляющи компанисене те куҫран вӗҫертмелле мар. Кӑҫалхи февральте правительство йышӑнӑвӗпе республикӑри бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине тапхӑрӑн ӳстерсех пыма тӗллев лартнӑ. Вӑл мӗнле пурнӑҫланать-ха, интересленчӗ Михаил Игнатьев. Мӗнпур район-хулара ку енӗпе тивӗҫлӗ норматив докуменчӗсем йышӑннӑ. Вырӑнта йывӑрлӑхсем сиксе тухсан шалӑва ӳстермешкӗн пулӑшма республика 600 миллион тенкӗ ытла уйӑрать малтанлӑха, пӗтӗмпе вара 2 миллиарда яхӑн. Январьте экономикӑри вӑтам шалу виҫи 16 891 тенкӗпе танлашнӑ. Бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен ӗҫ укҫи те ҫав виҫене кармашмалла. Ку енӗпе отрасльти пур министерство та паянхи планеркӑра ҫитӗнӳсем пирки калаҫрӗҫ. Сывлӑх сыхлав министерстви ав хӑш-пӗр специалист шалӑвне 20 процент таранах ӳстерме май тупнӑ. Вӗрентӳ тытӑмӗнче те ӳсӗм пур. Шкул ҫулне ҫитмен ачасен учрежденисенче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫи ӳснӗ. Ҫапах шкулсенче хӑшӗ-пӗрин шалӑвӗ чакма пултарать. Юлашки вӑхӑтра учительсен вӗренӳ сехечӗсен шучӗ чакас туртӑм пур. Ку вӑл отрасль ӗҫ-хӗлне ҫӗнӗлле йӗркеленипе ҫыхӑннӑ. Культура министрӗ Вадим Ефимов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, культурӑпа искусство институтӗнче шалӑва 20% ытла ӳстерме май килнӗ. Пӗтӗмӗшле ырӑ еннелле улшӑнусем пур-ха. Муркашпа Шӑмӑршӑ районӗсенчи культура ӗҫченӗсем кӑна республикӑри вӑтам кӑтартуран сахалрах укҫа илеҫҫӗ. Пӗрремӗш квартал пӗтӗмлетӗвӗсемпе вӑтам шалу 9000 те 700 тенкӗпе танлашмалла. Бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине ӳстерес тӗлӗшпе пӑтӑрмахсем те сиксе тухма пултараҫҫӗ. Калӑпӑр, унччен шалу пӗчӗк пулнӑран хӑш-пӗр ҫӗрте вакансисем те пулнӑ. Халӗ вара пурнӑҫ лайӑхлансан служащисен шучӗ ӳсес туртӑм вӑйланнӑ. Михаил Игнатьев организацисенчен килекен отчетсемпе кӑна лӑпланса лармалла мар терӗ. Ӗҫ укҫине мӗнле илнине тӗрӗслесе тӑмашкӑн вырӑна тухса ҫӳремеллине асилтерчӗ. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика.